Anyang laki din! Auntie Minda, gumatangak man. Anyat gatangam, ading balasang. Ha? Saan ka na mas daw? Siyak pala ang tagla ko ita. Tawan ngamin ni Antiminda. Napan ngamin nagpurchase iti lako na ijaili. Kasta ka di? Nga mabit lang Asino ka? Kapinanom ni Auntie Minda? Ay, kwa. Antik na Antiminda. Kabsat ti inak. Kasta. Naggapom ngay asulit ti lobo? Kinapudno na. At dabalay mi ija Vizcaya. Nga madatrabaho ki Manila ita. May sak a CEO. CEO? Natalgad ba't nga rod ati trabahom, sir? Sir nga. Sigagad di mo't. Alan ko namlatan. Ayun kaya. Anya tigatangam nga eh. Anya nga minang tinagan mo? Hey, kwa? Tanya tinagan ko. Gumatang ako maiti shampoo. Tay man sunsilk a pink. Kan may sa sulfur soap. Sige. Mabit lang talag tigat gatangam tanya. Nice meeting you. Ay na! Naggwapo talaga na dyan lalaki. Ha? Asino man ang tinakita magwapo nga ibagbagam? Tika anakan ni Bakat Minda. Nagbakasyon dito lugar tayo ngay. Ay na, naggwapo talaga sika. Gwapo kun ko namanen. Inton ko ang makita. Kaslamag ang impasikig abigaw ti rupan na. Oho! Awamukan tanya. Sika kit timot. Gatuan man. Parakin ka ngamin kit gwapo ti pangit. Iso asaan ka makapilpili iti lalaki ang mga sawakin ka takasta ka. Nagaduman nga ibagbagamon. Ngam in fairness, gwapo talaga dahi nga alan. Talaga CEO ang dating. CEO? CEO ka no ti may sa kumpanya iya Manila. Sigon kan kuana. Naggwapo talaga. Saan ang maikat iti panunot ko ti kinataor na. Sayot. No dayjay ti agdaton kanyak. In just a seconds. Wan ko na ako na. Sayot ka talaga. Sikatan niya. Among nga rod na adan asawa na. Masigurado ka awan asawa na dayjay, apo. No adakot imbaga na kuma, di nagsarita kami. Ngam awan mo ti imbaga na. Iso nga amok, a free dayjay. Anya lakit dit. Uy gaya man te. Sa dino abanda ti balay datan niya. Ha? Ay, asino at adya ti bagbagam, kanakan. Alda ngamin ti gimatang iti na minsan nga aldaw. Tanya ka no tinagan na. Nagpinta sa balasang. Ay, ni Tanya, tay nagbatit ang babae, ngam nagpintas. At idog ka di tibok na. Wanante. Batit yan atidog ti buok na. Medyo nalukmag. Basta nalukmag. Ngam nagpintas si ka. Hapay, magustuam ni Tanya kanakan. Awan pa asawa na dayjay. Kasta ka di ante. Sa dino abanda ti balayda. Di talang karo ba? Mamigat tantay surok kan kain ton madamdama. Wan man nga rod ante. Sa rungkarak man inton malam. Ay katwa na, awan parikot itireta kanakan. Single mo't ni Tanya, kan single ka mat. Amangan no isoke de, hindi parakan ka. Nakaw. Sapay la ko mga rod ante. Armam ni Tanya, awan parikot kan kwa na at awan mo't asawa na. Onay kang Danilo? Imbagakmat kang ka, saan ka ruang umay dito'y balay, saan ka di? Tanya. Iti kaano man, sa anak nga gayat kan ka kunakmanan. Hoy, di ka pa'y amo ti mapabainan, salbag ka. Saan ka kumamit nga agsaw iti kasta? Amukmet ti mapabainan. Tadamit reknak. Ngayon kaya't kulaya nga ipalik na tinapudno nga panagayat ko ken kaya. Ay, pasensya kan Danilo. Kas iti kanain ko nga ibaga. Awan ti oray may isang ormot ko at umakdar no sikat makit-kitak. Anya? Sana kaskan ka tilalaki nga arapa-apo kapaki asawak no bilang lang. Maawatam? Ay, hindi tanyamet. Iso pang-aasin man ta sardangan nakon. Pang-aasin ta saan kan nga umay diti balay me. At adala nga makapungto takkan ka. Gumurak pa ikit di ah. Ay nako.
Si kakit din ti pagsaysayak, iti oras kon. Ay, Diyos mio, Marimar. Kas kala naksot adaing iti langam, Danilo! Unay kanta niya. Apay mo ta kasi ti panagsasawang ni Danilo. Nalabas ka ma. Kasanumat nga men? Asino kumatisaan na marurod kan kuha na ngay? Ay basta. Ay, manumot na adaras nga imbagak kan kuha na. Asaanan nga agsubsubli dito'y balay. Ngam nagkulit ti awanan bain? No, pa'y kasta. Saan mo kaya di tao? Saan mo kumamat nga ikasta, ah? Ay, basta! Marurodak ko naktumat. Kaslaobi nga kasarsarita. Sana makauawat ti loko. Diyan ka mo ken katanya. Napili ka unay ti lalaki. Manutawan mon nga maging gait na. Awan pa'y asawam. Umadanin friendship. Umadanin ko naktumat. Oh, pag kunamat. Imbagakmat kan ka, ngano agdaton kanyak na di nga alan. In just a seconds, yes, adagos ti sungbat ko. CEO ko naman. Anya? Saan akas kini Danilo, nga agmalmalam di taltalon. Iso ano mingmingmingam ti rupa na, agkarkarupa da pa'y kit din itinuang na. Ay, nay, inay. Ay, nagguyawan ti loko. Pudno mo ti bagbagak san aya, kasla pa'y naksat adaing ti langana. Ala. Ay, makaparurod ko nakmanan. Ay, kunaklakit din wa sino ti bagbaga ni nanang ang bisita. Si kamot gayam alan. Wen, imayak ta sarungkaran ka man. Ay na, kasi jackpot siya na may sa CEO ti mga sarungkar kanya. Si kagad di man. Ayun gayam, at daman la kayat ko saludsudan ken kahatan niya. Oh, anya dayta? Pudno ka diti na ibaga ni antimindahan niya. Nga aging ka kano ita, kat awan pa'y kayan ayat mo. Ha? Ay won, pudno dayta alan. Kinapudno na. Ado mo tinagdaton kanyak. Iso na laeng, tauray may sa kadakwada, kat awan magustuak. Kasta kali, amangan kit di mo no siyak ti magustuam. Ha? No kasta, mabaling ko nga rod ti agarem ken ka. Kwa? Ay kat, wala. Itapay ang datan. Ha? Kinapudno na, idi damo pa nga makita ka. Agayata kun kan ka. Alan! Ay, sayat at talaga. Ha? Makasao ka mo't. Makapasair mo't ita pa nagsasaom si ka. Pudno mo ti bagbagak sana ya. Agasam man. Ibagbaga na pa yung lahang agaram. Ngam nagwan ka dagusan. Salit ka. Oh, kat apay. Awan mo't parikot idi dayta. Kan may sa. Nariknak nga ay ayatak ni Alan. Ay na, naggwapo talaga. Ay, sayot ti awanan pain. Ay, huray niya pa'y tibagbagam. Basta siya ay ayatak ni Alan. Kinapudno na, nakaragragsakak ita. Panagkunak, kat siya kung ti kararagsakan a babae dito'y earth. Karagsakan akong kunamat. Agraraman. CEO ko naman. Ay, nako, si Tarupam. Sapay la ko mga rod, tasan kan tong agbabawi anagayat yan ko, ana. Saan to pulos ang mapasamak na itabeshi? Ay ayatak ni Alan, manipod ulo aging gamukod na. Iso ang masiguradok, sa anak to agbabawi, kunakmanan, anya lakit din. Naibagam ka din, kinitan niya, ti maipapaniti pa nagsublim di Manila ita alawas, kalakan. Ah, ay, kwa, saan pa'y nga rod ante? Ibagam akan ko na, tapna muna. Agpasyar kami intun bigat ante. Ejay kung tulaan nga ibagakin kwa na. Kan may isa, amuna mo ta nagbakasyonak lang dito'y probinsya. Sa bagay mo't kiti ayawan kayam. Kat kumusta ngay mati, may sabulan niya wagayan ayat kinitan niya. Awan mako na kante, naragsak akadwa ni Tanya. Oray nagbatit a babae, saan aboring akadwa. Kanayo ang agkat katawa.
Ay uwan, kasjay ni Tanya. Nagrabaw ti raragsakan na. Uray sana nakakatkatawa ti bagbagana. Nga makakatawa ka, gapo iti panagkatkatawa na. Wan nga rodante, naragsak ko naktumay. Ay nasayat ka din kasta. Barang isoon ti babae aparakan ka. Alan ka na kan. Kaya't mo asawan, agsublikan iti Manila ita alawas, Alan? Wen, Tanya. No kaya't mo, itulod ka. Ha? Sigurado ka? Wan, anya lakit din. Awan mo titaduma apakakumkumikumak ita. Tila ang salon ko nga mabalin ko mat nga isaray ti talo nga aldaw para kan ka. Wano saan? Italak ko pa lang iti gayam ko abakla. Ay nako, mapresar ko mo ti oras mo kanyak, Tanya. Kasta ak nga gayat. Itad ko amin akabailak. Alaman nga ron, itulod na kidya Manila. Saan ka matanagan? Tanawaya mo ti boarding house ko ijay? Nawaya apag dagusam. O sige man nga ron. Ibagak iti gayam ko, ta isopay laang ti baka mo iti salon ko. Itulod ka, Alan! No lumabas ka laang man. Tumanalyaw. Anya, anak kayang. Unay kantan niya. Ultimo pa nagtalyaw ko kayan kakit. Adalata may bagamit. Tapno mong Danilo, adan ka ayan ayat ko, iso ni Alan, akana ka ni Antiminda. Anya? Iso ti kayat ko, gaputa malaksid iti kinataar na CEO pa iti may sa akumpanya iti Manila, maawatam. Ha? Sana kaskan ka, agmalmalang nga dalatan iti taltalon, iso nga agat pitak ka. Ay, kan may sa, agkarkaro pa kay peki din itinwang mo. Ayo. Nalabis mit tilita pa nagsasauntan niya. Imbag mata nga bakis ti. Inay. Ibagbagak lang, tapno sardangan na kon. Kinlalabas ka pa lang, dito arubayan mi. Huh? Ay, una yan pusok. Itatanaam mo amon nga dan kaayan ayat ko agwapo kan CEO. Sigurado, sardangan na kon. Saan ka kayat? Awan ayat amariknakkan ka. Ay, agrup-rup pa ka anuang. Salbag. Mabit lang, Alan. Api nga data dito'y. Nagbangsit mo tan dito'y palengke. At dalabit urayan ta, Tanya. At dangamin katrabahwak nga da ditoy. Ha? CEO ka di matlaang? Kwa. Saya at tagdakan si Kaalan. Agasam man. Naimbag man ta na-enjoy mo tinagbakasyon oray si uutang ka. Ni mamlani mo Pudnumet. Mano nga awag ken text ko ken ka. Ngampulos saan mo nga sinungbatan. Agkumboy ka tapno ada pambayad mo ti utang mo. Mabit lang si kaababae. Anyang agkumboy nga ibagbagam. CEO ni Alan ng pagkumboyam kit din? Ha? Anya nga CEO nga ibagbagam si ka nga babae? Agraraman na CEO. Si uutang nga iso. Tatno ammom anya. Ado tinakaut-utangan na day tangalan. Dito'y palingki. Saan lang nga 5. Wenno sa nga pulo. Wenno 20 a tao. Anya? Utangan na. Gapo iti nagadawa palastog kas kadaan niya dita. Nuti ko na ken ka. Ket CEO iti may isa nga kumpanya dito'y Manila. Dakkel nga ulbod. CEO nga. Si uutang nga iso. Napuklan nga ulbod at talaga. Anya? Saan lang nga si katinang ibagaan na iti kasta. CEO ko niti may isa nga kumpanya. Ngam saan mat? Kumboy dito'y palengke nga nagado utang na. Si uutang nga parswa. Salbag! Unay mo't akin na ulpod mo, Alan? Apay naramin mo kanyak ti kastoy. Tanya, pakawanan na kuma. Pakawan? Naramin ko na ijay. Gapu iti napudno a panagayat ko ken ka. Diyak ngamin kahit nga aminin ken ka akong buyak laang dito Manila. Tanong kasta timbaga, sigurado asan lang nga inaklon. Uy, ba't? Nasaysayatan na ibagat ti putno? Kapti kastoy nga inulpodan na? Ang mamalan,
Pangasim tanya. Saan ko maala ito iti makagapotap no gumuro ka kanya? Ikarit nagtrabaho para kadata. Saan? Makasapulak iti kwarta iti bokot ko abanog. Manipon ita, aglinipatan. Anya? Awanan ka iti bain. CEO ko ng kanyak tagayam. Si Uota? Wait! Na yan. Agsarming ka ngay nga ta. Tapno makitam day ta ay bags mo tanya. Pangasim man, saan nakakat katawan na kasta. Ad-adda marururoda. Marurod ka ay tiday diyang alan. Sana kanya. Oho. Namati kan tumot ngamin iti kunanakin ka as CEO. Iti may sa kumpanya. Otot. Si uutang magayam. Ay, makapasan na ay nga ugali ti may sa lalaki ti kasjay. Nagulbod kanyak, tapno lang maalan at tiriknak. Ay, naku! Kanya nga ita, si kalangarod tinapasakitan ni tikas na unay. Ay, kanya laki din. CEO ko naman, si Uutang. Funny. Ti kaano man, sana ko nagayat iti lalaki. Asaan ko pa'y unay nga am mo. Aday ta, itam lang mapanunod day ta. No ni Danilo siguro tinaklon mo. Awan, tikas na pagparpari ko tamita. Salbag ka. Anya? Nakababain ka ita kini Danilo. Imbagbagam ken ko ana asardingan nakan. Gaputadan CEO a boyfriend mo. Ngam si Uutang matgayam. Anya lakit din. Ay, tanya. Kumusta nga imiten ti si Uutang a boyfriend mo? Anya? Kastaw na abain ako, hindi na ako ng kanya kasi iti maisa kumpanya di Manila, ti kain ayat mo ya. Ngayon, hindi na abwak nga ulbod lagayam, hinayan ito. Ay na po, kastaw na nga katawak saka. Sarit ang anak man, Danilo. Napyape kanya taulit ko na akaluplupak, tinuang ko kit sa anak nga ulbod akas kinialan nga inayat mo, gapulay ang tanak ko na nga CEO, uuts. Anya? Adal day taken ka. Asaan ka abastag talak iti tao anabiit mo pa anakita. Kinamam mo. Taamangan no pagbabawyam anamam mo kin inayayat mo. Inayan ito. Danilo? Anak kayang. Uli na kulapayak aman nalon inya. Rakit dinapudno ti panagayat na. Saan nga ulbod? Saan ama nagpamalang a CEO? Ngay kinapudno na. Ket si Uutang met gayam. Naglukoy joya. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Duan ti ag-college nga apuyo tatang. Ket awan met nga rod namnamaek ijay awan arapaap na amanugang yo. Anak ka. Pudno, agtalon kan agpasada iti tricycle. Ngem no adda mapasadaan na, yinom na met amin. Ay kagsarita kayo Kain palubusan na ka nga raw. Palubusan nakman wenno saan, di nak maigawid tatang. Ay sus. Umdas man day ta pagapaan yawn. Nagpakadaak ngem di na kayat. Kamalagayam? Ngem nakasagana aminen akasapulak tatang. Kinapudno na, agluwasak nga agpamanila inton rabi inubigat. Aniya? Tangay saan ka may gawid? Ala, mapan ka. No saan ko nga aramiden daytoy, no saan amapan agsakripisyo, saan ama kaadal dagiti anak mo.
Ikarkarigatag, mate. Iso nga rod at tulungan ka. Sige Duanton ti ag-college nga anak mo. Kendwa ti high school. No saan ta nga umagawa? Ay awan lat amukon ang makapag-college dagiti anak mo. Mabalin kumamat nga agsardeng pailaeng ni Mayla kahit. Tagtorpos pa'y ni Junior, ta 3rd year na matayin. Saan nga rod akayat ni Mayla ti agsardeng? Ala. Makaam mo ditan. Ngam no agrigat ka ijay. Awan pa basulem, tasan ka nga imbabaon. Siaklatan ti makaam mo. Uray ket nasingpet kano dagiti agbalin nga amok kuna ni manang digna. Naimbagman ta di na kainggawid ni Goryo, Rose. Panggapuan na amang igawid kanyak ngay manang ket para mo't iti pamilyami da itoy. Sa bagay, tano isulaang ay awan lat amukon. Sa bagay, sakripisyo laeng ti kasapulan. Dakil aba nagti masweldo para iti gastusen dagiti anak mi. Ay katwan na. Duanton ti college mi. Tay inauna kan ti inaanak mo. Wan nga agpaiso. Ag first year college gaya mo ni siya ina. Saan na nga rod akayat ti agsardeng manang, taglepas kumapay ni manong na, ngam agsangit mo't adi maka-enroll. Kasta dagiti ubing akayat na ti makaadal. No apay ket dimot Adda dagiti kabailan na ti agadal, taadda mabalinda agastusan. Ngam awan mo't isem da nga agadal. Pudno ta kunam. Idinto tadda tayo amang urkuranges amakuna. Kayat mo't dagiti anak tayo ti makaadal. Una, tati adal ti kapatgan ita ama ipatawid tayo anaganak. Taisunto ti armas da amakiranget kadagiti panubok iti biyagda. Mabalin la kuma, saan kayon nga agabrod mamang? Kuma, ngem no saan ko atulungan ti amayo, saan kayo ama kaadal, nang runaken ka anak ko. Pudno akayat ko ti makaadal mamang, ngem kuma, saanen anasken nga umadayo kayo. Agiin nanos tayo anak ko. Mamang, ti kuma panagadalyo ti ipasnet yo. Liklikan nyo ti barkada, kan aram-aram, ha? Promise, mamang, ipasnek ko ti agadal. Nasayaat, sana bale, makatawon laangan ni manong mo, bareng makaturpos tumatan. Maksayan ti dakkel a paggastusan. Ni ko mapapang ati agabrod, imbes adak kayo. Hay, awan lat ammo ko, nanak ko. Awan arapaap ti amayo. Ket no saan ko atulungan, awan na saya at apagbanagan ti biyag tayo. Here we are, Rose. At datan dito airport ti Hong Kong. Wen manang, urayan talaangan ti mangsukon kada taad driver ti amo. Naimbag lakit din taad da ka. Saan ko lakit di nga amo ti inararamid ko. Nalakalaeng. Ngam dumalaeng no adda batido akadwam. Wen batkit di saan ka ngagdanag? Nasaya at dagiti amom. Ngam agaw awir laang ti trabaho. Kandakelen ti aywanam. Manang, day talaang ta medyo adda parikot iti anak dagiti amom. Tautisam. Kasta ka di? Manuti tawanan ngam ubing ti panunot na. Maano sakmet siguro manang. Wen, ngam saan anak kaanos ti sigod nga agaywan kankwan na. Maldita ngamin a babae. Anya ti kayat mo asawan manang. Nukas jay nga awan dagiti amo na. Timot la makichacha ter aramiden na.
ngarudan iti dolyar ti aramidam pare Goryo. Wan pare, Agpatagay kan to ngarudan nuawatam ti damo nga ipaw it ni kumare. una, day talaga yam. Nagasat ka talaga. Kan awan ton makibingay iti mapaspasadam. Sigod met pare. Ay wala niya. Uray idi addapay ni Rose ditoy. Awan mo ti may itid ko ang mapasada aken ko ana. Kaday ti pangapapaan na kanya. Ngam, kasano day ta pare? Awanan Agpatingga ka langin iti kukot o parbangon analam ti kimpuna. Anya, Maawata mo na ti kayat ko asawan. saan ang mabalin Ado dita. Sa bagay matkidi kas kumatay Bisaya na waitress, ike video kibar, ike crossing. Isumait. Napungga dayay. Mabalin dayay, pakitaam lang iti dolyar, kumayat ka ta na dagos. Anya lagi din. Pare, Wan pare Goryo, danag mo na niya. Anya lagi din, mapantakid day. Anusam kid din tili mo. wan man, pagustuhan ka man pare? Dayta, anya lagi din. Anum ti kwarta, nusan mo agastusan. Adda bayadak pa pang. Mano, 1,000 pesos. nay, nagdakulan. Anya nga rod ti mabalin ngay no iso nga rod. Kan addamat impaw itan ni mamang. Adda nga mawanan. Anya? Kinantyawan dagdag iti kakadwa ka driver ti tricycle. Kat napasubo ak. Anya? Kasano nga rodan? Anya matan? Ipapainom yu laang ti pagrigrigatan ni mamang. Saan man na pagsawan iti kasta? Si Kasya Naya. Ipulong ko kin ni mamang daytoy. Anya? Sige. Padasem tamakaraman ka kanyak. Basta, ibagak nga ibarbartek yu laang ti patulod na akasukat ti panagrigrigat na ijay. Sige. Padasem kunak manen. Tamakaraman ka kanyak. Nag-date kayo mat kano kini Bisaya na pare. Kaya't namat nga men. Basta da may papatpat mo kunak nga rodan. Ngam, parikot pare. Anya? Amangan no agsikog. Anya? Ken, amangan no maidanon kini Rose. Day tatimos na. Masapol ano amom ti simrakam. Amom ti rumuram. Anya lakit day. Anyat kinunam siya ina. Pagbisbisyo laang ni papangmuti ipawpaw it ko. Win mamang, kas itang, agkurang ti pagtuition ko, kat sa anak ang maka-exam no sa anak ang makabayad. Awagak tuman tinalaing nga amam. Kasano nga rudan? Saan ang mabalin sa anak ang maka-exam? Midterm mi paymat nga rud, mamang. Sige, padasag ti mangibaga kinininang mo, digna. Syaklatan ti pangipatuludan nyo. Wan, manipod ita. Da kayon kinimanong mo ti pangipatuludak. Uray tadamot sapul ti amayong agpasada. Isulaangan ti kwartana. Sige nga rod, mamang. Urayag ti ipaw ityo. Kat aganad kayo dita, ha? Bye. Bye, anak ko. Naglaingkit din ti awanan bain alalaki. Dapay metkit di kwartak ditoy kinapudno na, saan ko nga ipawpaw it amin na sweldo? Kasta ka di manang, kan saan anila kay mo ti pangipatulodam? Kinitatang mo, wano dagiti anak mo, tananakam damat. Wan metkit di Ay sus, dahi tatirigat na kadagiti daddo mga asawa amabati. Imbes nga isuda kumati agabroad, saan met? Katidakas na. Noadan maipatulod mo kadakwada,
Abak dapay ti politiko a painom ditoy papulutan ijay. Di dala pampanunutan ti regrigat ken sakripisyo tayo ditoy. Isu nga agbalin tayo matawais. Kasta ni Goryo manang. Ala, dayto yan. Agpakada ka ken boss mo. Ipatulod ko laang dayto akwarta kunam. Oray kat awan serek da. Adada ang mga iwan iti anak da nga awawir mo. Naimbaglaangan ta na anos ken nasingpet da manang. Salbag! Dakda kayo laangan di patpatuludan tinalaing ay nayo. Kasanumat ngamin, ibisyo yumot ti ipatulod na. Sumardeng ka man. Ang mga numasipat ka. Nalaing ka amang sungbat. Sungbat ka la, sungbat kanyak. Da kayumat ngamin, di kay lamaasyan kin ni mamang. Anya? Saan kayo kumaamasaksakan? Babang, ibagbagak lang ti pudno. Awan asiyo kin ni mamang. Oh, may sa. Bilangan ka. Kut, addapay na idanon kanyak. Nibagakin ni mamang daytoy. Kagura na kayo lakit eh. Anya mo dayta anay danon ken ka chismis. Patpatyam dagiti marites dita. Isardeng yung kuman alipliputan ni mamang, papang. Anya? Adda nakakita kada kayo asimrek iti motel ijay ili. Kadwayo ti servidora iti video okay bar. Anya? At damat nang idanon kanya kiti dayta anak kao. Gamsan ko pa yan na sango asinitar ti langgong nga asawam. Ti awanan bain. Awan lang aruden ti may tultulong na. Imbis bisyo na lang aruden dagiti imo na nga impatpatulod ko idi kan kuana. Ita, ibababae na pay. Ay, san ko nga mo no apa yan nagbaliнаkas dya iti asawam. Sana gaputa awanak dita. Kat nagsapulan iti. Ay, dawanan bain. Awagak man kat pagsasawak. Ha, ibagak ano di na isardeng ter aramiden na. Isina kong. Aniya? Sige tatang. Awagak man itaniguryo. Ay sige anak ko. Malagan anad ka ditawan. Bye! Dayta ti dakes nakin ka. Tanuan niya ti maidanon ken ka. Patyam la adagos. Aglibak ka pa'y lang, ha? Sana pudno dayta. Ken, mangted ka man kid di iti kwartam. Uray kusing, awanan maawat mo kanya. Anya? No saan kang agbalbaliw? Agsina talangan. Agsina? Ha! Siyak ti karitem iti sina? Wan, kat idon namon dadya babae. Ha? Awan ser-serbim nga asawa kan ama. Duldog kakit di Imbes nga agtinulong ta sa balikit din tar aramidam. Ay uray awan asawa nukaskan ka, ha? Mabit lang, Hello, hello! Ne, inidupnan. Gaboy te impolpolong yo. Kini mamang yo. Awanan ornos me. Saan kayo amang sidir papang? Kanaglawag ada kayo ti agbasbasol. Ne, talaga na lang gamang sumba-sumbat kanya ka. Mapan kayo laangan iti babae yo. Katda kayon ti agden na. Saan kayo umeten asumang sangpet dito'y balay? Kagurgura da kayon. Ababukan nakmatan. Naglaing kan? Anak kalaang. Wan, anak daklaang. Ngam numabalin la kumaapilyan ti ama, inaramid kon. Aniya? Numanakam kayo, panunutin nyo man. Husto ka di aramidin nyo. Adda ijay adayon ni mamang. Agpatpatagabo para kada tayo. Agsaksakripisyo, ngam anyangay aramidin nyo. Sumartagan! Naruwam kan nga.
Patasa mariswan ti anak mo. Tadapigan ka lukaw. Tatang, anda kayo man. Gayam dita. Balang kantis met gayam da a babae iti video kibar. Natural. Awan mayawat mo kan kuanan. Iso simurutan ken lakay magnaw a pensyonado baray. Tidakas na. Nakabaso laken Rose. Kasta unay unget na idi nagsarita kamay. Pumanawak ka no iti balay may. Nujak kayat nga itarumnak. Ay, awan kasayatan ita nga ramidam. No diti agkid daw kay ti pamakawan baray. Oy. Sandak pay kid di kababain dagiti anak ko. Apaendak pay. Ay. Papapanawon dak. Abugan dak akasla asaw. Madimot ngamin di naramid mo baray. Naisaldak pa iti tricycle ko. Gapo iti dayjay a babae iti video okay bar. Sikamat ngamin. Pinatpati mamin ng imbagana. Inted mo amin nakidawan na. Ngagraman amin na dutdut mo nulabsam ti agsaw. No permimot ngamin ti lailo na no kasjay nga adda kayat na. Kat saan ko mata mapagkadkadan pare? Ngamita. Sikan tinagbana ka nakakasi. Ay, wan nga rod. Kapilitan nga agawid ak ijay balay dagiti naganak kanyak. Ay, uray no kastaunay nga unget ni tatang kanyak. Dulduga ka no. Imbes asyak ti agbalin asarming dagiti anak ko iti kinaimbag. Kinaduldugmet ka no ti inararamid ko. Anya lakid daing. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Philip Inez. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya Laki din! Kasanong mga mangirwarda ni iti hulugan a motor damay? Bakit? Amo mo tanti damag kaloy. Nagbait nga agwaras, apo? Kakano ta kanungay nga ipanirwar? Diyaka mo, basta nadamag ko, a plano dati mangirwar iti motor. Anya laki, ideng. Nadamag dan sa nga plano tati mangirwar kay. Mangirwar damot tay. Day tangaron mo't lang ti aday ti panunot ko. Iso ano awan ko mapapanam inton bigat, inka i-follow upon ti motor nga irwarta no kasanaw. Ay wine, mapana ka talaga itong bigat. Mapan ka, tapno maununata ang makairwar ng isoda. Ang mga no panunutan damanan nga imapal ta kadakwada no bilang laeng. Imapal nga. Hindi pa namin sa nabulan na plano tati mangirwar iti motor. Sana ya? Wana, ngam amo mo tanti ugali dagi nga agasawa, manang ipapandaunay. Iso nga iya puratan ti motor nga irwarta, lakay. Nagsapa ka mo't tayo kaloy. Papanamgay. Mapana iya ili tata. Ha? Inak man i-follow up ti motor nga irwar mi kan di bakakaw. Apo talagang agirwar kayo gaya ba? Ay ko nasayaat ka na no kasta. Ay wala. Mangirwar kami na talaga. Mabit lang. Nagsapa ka mo una yan. Alas 5 pa lang iti agsapa. Mananungay mo tata. Apa iya ta oras na ya? Doray pa alas 4 no kaya kaw. Adaya makalapay do. Ha? Nasapa nga agpaili tata. Tapno siya ti kaunaan nga si kaswanda. Tapno masapa mo lang nga makaawit no bilang lang oh. Ay una. Pagluganak tumot nga agawit ti motor nga irwar kaw tatang. Oray kitaan yung tao. Kabarbaro ko naman. Ay, niya laki day. Ay. Uy, kamaudyanan na. Kat nairwarta mo't lang ti motor talakay. Ay, kuwin na bakit? Nagmayat.
Nagwapo ang motor jo. Iso nga ikarigatan ta ti makitangdan, aging kaadda ti agayab ti pakitangdanan, tapno da pagbayad ta iti binulan. Ay, wala. Gusto kay ti dayta, Rosaing. Nga mabait laang. Apay, do day ta helmet nga imot mo. Kunak man numay sa laang ti free nga itintod da. May salang Nguminggatang ko na ti kakayso na kwarta kiti may sa pa ya helmet. Tapno sa gaysata, bakay. Ay, wala nga agpaisoan niya. Nasaya at mata na panunot mo, kaloy. Ay, kawan na. Siya, payment ti kunam. Oh. Ay, wangayam. Nakaluto ka kadain. Wan, itay pa yan ay sa ganak ti pangaldawan ta. Ay, kumanganta nga rodin ah. Tin naman ilikaw-likaw ti motor ta. Ito madamdaman. Ha? Huwag ipahapal ka, oh. Naman mo sinanag iti karo ba? Ipakamong adan motor ta, Rosay. Hindi laki din. Apo, nagmayat matunday ta motor mo pare ah. Barbaro ah. Ay, wala paray. Apay, kapaw oh. Kanan ngay nga inwar mo na ito ah. Itay biga lang paray. Napangkuinwar ijay shop ijay ilay oh. Hulugan na ito pare. Si kaki di mo, apay niya pala kikita. Saan nga hulugan da ito, Ikardaw oh. Kas da ito oh. Kas. Gas man. Sana ul ang arod no kasta pare. Kahit kung naman no mangirwar kayo magkaniba ka mau. Nadamag ni di na minsan nga aldawa plano yung magkano ti mangirwar kay. Ay, kung mangarod pare, adumat ngamin ti naggastusan me di na panalawas. Iso nga aguray pay. Naimbag ka na kayo ah. Nana-ikas nyo pa yung gayam. Ayun na. Apay, pangalaw. Or. Anya? Malapanawang ka pa yung arop paray. Naman ijay laot. Sakto man nagpadayan. Inakipakamoy ti tattao. Nga adan motor may oh. Barbaraw. Kaso. Ha? Si kakadidayta ka, Lucy? Ha? Ay, wan magda. Apo na yan. O may kagumatang dito yung store ko naka-helmet. Ket awan mo't awit mo ang motor? Inusar nga nila kay ko ti motor mate, ada na patag-anapanan na. Ha? Ada na patag-anapanan na, ako lang. Nga maapay a pumanag na ka naka-helmet. Apay, anyat parikot mo. Kaya't kung aron nga ipakaam mo iti amin at at tao, nga ada motor men. Iso anak ka helmet, ka pumanag na apay nga men. Anya, ay una yan dosing. Ngam nasayat nga ron, nukas ti motor yu sa nahulugan. Hulugan nga bagbagamot, kasdayan niya. Ha? Malain na kon, saan ka gumatang? Di magasak lang, takay kung ipakita kin ipakaam mo, nga ada motor kon helmet men. Ay, lalaki din. Amom lakay, aduti ka aruba tayo nga umapal ka data. Ha? Pag kunam Rosing? Rimo arak ngamin itay, ay kat hinusar ko at helmet ko nga orawan motor nga imot ko. Ha? Won lakay, ay na, kasta unay pa ng talyaw dagiti tao kanyak. Mga manusan da ka nakita, dagiti daddo makaruba. Ay won, adulat ta, ati sana nakakita kanyak, iso nga inton bigat man na, inak man agpagnapag na, agpalaot, agpadaya ko naman. Saan ka di nakababay? Bakit? Anya ko man di nakababay? Nasaya at kit di tama amuan da amin nga adamot ten motor ta. Sa bagay may kidi tapno saan da panunutin, adjust ta. Ay wana, no ti panagkunada, kat iso da lang ti ada kabaalan na gumatang ti motor. Ay, nagbidot da kunak tumat, salbag! Dasaya at nagrana tarusain. Mapanak ko majibalayo kat. Ha? Apay nana, ada ka din na patag nga ibagayo kanyak? Apay, nalipata, makasagay ko inton bigat. Ay, wan gayam nana. Mala, umay kayo kinilakay mo. Ado ti makan amada mga isagsagana dagiti anak ko apara inton bigat. Kasta ka din nana. Wan, umay kami kinilakay ko. Nasayat nga ron no kasta roseng. Mala. Ingkan iti papanam ta inak man ita istor ni bakla. Inak mo't awisan. Aywan anana, bareng nakalukat pa'y.
Ay na, nakaragrag sa kaklakay. Ha? Tapay ba kay? Inawis nak ni bakat mo na. Kasangay na gayam ng agpaiso yung bigat. Ay, unan niya. Kaya imbaga nakatiking ka mapanta. Wan, iso agundawayan ta yung bigat. Agmotor taman amapan ijay. Uray po utam, datala ang tikit kitaan dagiti tattao. Ay, sigurado na ita. Bakay? Nung bakay? Mabilaing. Panag ko na ka natsyanan ti motor. Ha? Natsyanan na ibagbagaman? Awang gasolina na, oh. Anya? Kasanuda nga ron ang makapan ijay birthday ni bakat mo na awan gasolina na. Amumutin makinimin ti gasolina ita, oh. Aga-asam man tadanda ni 150 ti may sa litraw. Una yan. Kasano nga ron ita? Saan mo't amabalin asaan ta nga usaron ti motor amapan maki-birthday? Ay, kag-helmet talata, ah. Iduron talatan naging kaya balay da baka muna ti motor. Sana balit ang pasalog, mate. Iso ka santa marigatan, oh. Anya? Usarin talata nagiti helmet ta. Santa nga agsakay. Tinapatag ka mamuanda nga da motor ta. Inya laki rin, para magdaman. Ha? Naka-helmet kayo? Aging ganito ayan ti party, Rosing? Oh, apay, anyat parikot mo. Kat inawis na kami mat ni bakat muna. Di ko na, tada kayo matan nito'y linong. Mabalin nyo matan nga ikatan dagiti helmet yo, ha? Oh, kita man nilakay mo, ala ba ni Jay, ayan, di ka kumpari na. Ay, naka-helmet lang dati loko. Mabalin naman nga ikatan. Apaw, parikot mo launay mo si kaabakla. No kayat mo aday taulong ti ikatam. Nyalakit din. Oh, hanya? Parikot mo launay, kayat mingarod api nga minaya. Apo, kaya yung lang mat nga ipakaamoy ti tao nga adan motor yo. Una yan, sapay ko mga road ta saan danto aguyudan dayta ipampanakil yo ang motor yo. Guyodan nga ibagbagamat, apay hulugan, guuyong. Oh, saan na hulugan nga? Tiyaro pa ma, kunam siguro no saan ko nga ama. Aha! Anya? Itapay ang imina ti gasolina. Hay, malalaman, Rosing. Apo, si kakit di mat pare kaloy. Itay tayo pa nga agsasat ngam. Di ka mat na ikikatanday ta helmet mon. Ha? Huwag nga rin kalaw. Ay unay kan. Adyagat na makisasat ka nakahilmitay. Apa? Kaya't ko nga rumay. Pare, ang moment nga da motoryo. Uray, panunutan nyo pa din. At na kayo lang ti adda kabalan na ang makagatang iti motor. Una yan. O man, nakamilang ang mamirmiraw ti siya na makagata. Hanya laki day. Iso mabalin mo, ngay katanday ta helmet mo man. Nyalaki din tata. Kaya't kung aron nga amin na tao nga may umatinda rin ti kasangan ni nana mo, makita na nga adan motor. Apay, just ayak! Ha? Alaman latan, kastam nga rin. Ngam pangasim, tano matulog kayo kinibagat mo. Kat ikatan nyo kumamatan di yung kunan nga aging nga matulog kayo kat naka-helmet kay lata. Ha, hanya laki din. Naidumduma kayo mat Ay, kay katamin na tawag to mo makakikita ka na kami. Nyalaki mo dagito yan. Ay, kinapudno na. Katsak, ti mababain ka na giti tao, hindi kasangay ko. Ha? Rambok lakuma, akas di ti aramidon na kaloy nga agasawa. Ay, saan ko lakuman nga inawawis ida? Haywan nga ron na, nakababain da talaga. Nakababain da? Panagkunada kat iso na lang ti makagatang iti motor. Saan damat aginatang dayjay? Hulugan laang nana. Ay sapay la ko mga rol, ta mahulugan daging gamalpas. Hay, ngamjak lapat yan. Aniya? Di dan tupay magasolina, di motor nga yung pampanakal da. Iso nga, idordoron daging gayji balayo, ha? Ha? Ay, kasta ka day. Kaya't mo asawan, saan da nagluganan? Ay, sana na.
hinduron da tapno lang maipakita da iti tao nga da motor dan. Hay, dagiti awanan bahin. Hay, apaw. Talaga na idumduma mo, ti kinapalangguad da nga agasawa. Ay barang agbayag ti motor da. Barang no saan da aguyodan iti kabita na panawan. Hay, salbang. Itay ka pa'y atayak ah. Saan ka makataltal na kaloy? Saan mo mga amin bakit? Hindi naman yung sampengal daw nga awag kanyak ti kolektor iti payment iti motor jo. Ha? Ay, sapay manungal daw asaan na nakatrabaho jo. Oray siya kang matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Ay, oray siya kang matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Nagliklikaw tinararamid da iti manungal daw. Ay, no ti pa nagpaspasikat ako maki nagtrabaho ta. Ada ko mapagbayad ta ita. Saan man akas ta ti bagbagam lakay? Tanapatagmutlaang anaamuan ti tattao nga da motortan. Ay, wen awan mo pagbayad ta itan. Kasano nga nukuyudin da. Ay, saan? Saan ta nga itulok lakay? Katawaan da talaki di nagiti chismoso kung chismoso ano bilang laang. Ay, kasano nga ta itan? Awag kintik sa ti kolektor jo. Ang mga no iti saan ko pa ng sungbat iti awag na kaumay dantun dito'y balay. Ay nakababay na rosay ngo. Anenenene, bigbigat na kami suod ka arozing. Pangaasim man ta saan nakakasarsarita. Ang mga numadurab ko na itanarakab arupam, salbag ka. Hoy, napalabas may itay ti motor jo ginuyon da. Anya? Hoy, siguro saan kayo nakabaybay di manuabulan na niya. Iso, ginuyod dan. Hoy. Sardangan na ko naktumat. Ay, kasano daytan. Halangan kidimad nga uray awalan di motor yo. Ket aghel helmet kayo lahat tanurumwar kayo. Aha! Dagay din. Nita, saan ka pa ilang sumardang? Ay, kasano sumardang nga? Katay na po, makapakatawa kayo mga men. Imbagampay idi akas ti motoryo, ngam saan mat, tahulugan magayam. Anya? Ay, medyo piling ka sa part na pinagsasabi mong cash. Hulugan naman pala. Tapos ngayon, ay, ginuyod na. Ay, ang nalaki din. Aray mo, Rosing. Ne, itaman pa ya pumanagnakang awan helmet mo pari. Ha? Aywan gayam. Sigon ka nagiti karoba. Kat ginuyod na ka ng timotoryo Isumat na gayam Ay, nyalaki di mo tembaray. Kas kalamangin insulto iti kas pa nagsasama. Kasano kumamat apa naging surto? Kat punto ba't pari? Problemado lang aro rin di tao. Kas tapay lang. Tibagbagan. Kasano mat anak ko na problemado ka? Gapo ka de, ginuyod dan ti motoryo ng pampanakkalyaw. Ho! Kunampay di kanya kakas dayjay, ngam saan mat gayam. Laikat pare. Unay? Awan at talaga, tinasaya na pagbanagan ti tao palastog lang ti karga ti utag kan panunot na. Ay, salbag. Nay. Sa balin sa mo, tinuturong ti saritaan ta paray. Sa bali ti turog na nga. Ay, ibagbagakon pare kaloy Awan ti tao ng agbaligi iti wagas a pinapalangguad. Anya? Uy, da kayo lang ti agasawa kas na ti ugali na. Naglastog kayo. Ngam awan matgami palpalastog yo. Anya laki din. Ay sus, agbalbaliw kayon pare. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din.
Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Oh, apay akas sa tilang managawid lakay. Ay, makapasinay bakay. Naabak kay ti sugal, kasta ka di? Bakay, naabak ti 15 mil nga inutang ko kini paring Markaw. Anya? Ay, una yan. Kasano nga rod itan? Itangan pa naabak ka, kat kanahin ka mo't amang abak. Day tangarod bakay. Sapay ingkariking ko na abayada mo ilangin to no may alawas. Unay mo to na malas ka. Nakimusta 15 mil yo. Sapay na iranda na nga awan ti iso amin dito balay. Awan bagas tayon, awan pa'y kat gasolon. Bakit? Ay, wan gayam. Imay ni Uncle Berto itay. Nakunana nga impan kano damanang luring ni tatang iji ospital. Imataki ka naman ang ti high blood na. Anya? Ayun na yan. Agigid dandamot tinyo. Awal lang aron makukwartan. Una yan. Anya ngay nga rod, kasta talaga. Ingkakat mangan ta intay hospital indon madamdama. Ore awan maitulong mo. Ingkalat tatar no awan maibagbagada. Naglalaw kan Tomas. Ha? Anyat ka mo asawin ng kal? Tawada di abayo. Anya? Saan na isang bot dito yung ospital. Ijay pa ang dala ni tay. Kat awan puot nan. Na yun tikas tay. Kuna lagi din masangbok ko pa'y. Saan magaya mo nyo? Ay, tara. Da kami di makaambo dito eh. Agawit ka kayo din. Agsagana kayo. Mayawin mo't langit ton malam ti kapsat ko. Sige, angkal. Umuna nga ro na dyan balay da tatang. Isagana, midag itinaskan na may sagana. Ala, magrubwak kanta mapanta ni Jayan da nanang. Bakay? Ha? Hindi tumulong ijay. Sigurado nga do ti maramay. Anyat kahit mga asawan. Awanan ni tatang. Bakay? Anya? Saan na naisambot ti ospital? Sigun kanyang Calberto, at dada pa lang dalang ka, awang kanon tiponan. Ay, una yan ti kastoy. Pan nakairanda na naman. Nyangay nga raw. Iso siguro na ti patingga ti biyag na. Sa bagay mo't kiti Mala, mabitla ang tagsukatak. Mapanta, ijayan dananang. Pare Tomas, wakalawas pa ilaang tinapalabas, manipod na ipunpun ti amayo. Amo ka nakababay ti agsingir, masapo kong gamin ti kwarta nga inutang mo. Ha? Agbayad ngamin ti anak ko, ti tuition fee na. Ket awan mo't maitid ko. Namnamag ti 15,000 abinulod mo. Ay, pasensya ka ko man, pari Markaw. Awan na talaga, kwartak ita. Kasano nga ito pare? Nimbag kumaa. No inusar mo ti kwarta, nga inutang mo iti nasaya at abanag. Ingam saan mo't? Tanadamag ko nga inpaabang umat lang iti sugal. Pare. Pangasim pare. Itis kitaram ti inutang mo kanya. Masapol ko talaga. Ingkarim abayadam adagos, iso pinautangan ka. Ingam gapo iti panakatay ni tatangyo. Iso nga inuray ko anay punpon. Ala pare, di ka madanagan tagdis kitara. Mapanak ka ni Uncle Berto into madamdama. Adaking kwa natin na ornong nga buloy ni tatang kahit. Umutang akpay laeng, paray. Sana bali, Uncle. Saan ko maako na alibre? Ti kwarta nga laek. Sukata mo lang, Uncle. Amo mga buloy da ita. Apay, mano ayat ti masapul mo? Kan pangusaram iti 20,000 abulbuludap. At ako mapangibayada, Uncle. Yala,
Itad kwenton bigat, ti 20 mil na bulbuludam. Engam ni hay, ado pa'y ti utang tayo. Asaan anabayadan iti panakatay day di tatagyo. Huwag ka di, Uncle. Bayada mo lang, Uncle. Kinapundo na. Siya ko mga anak, ti kapsat ko. Ti pangitalkan ti amin na kwarta na ornong iti panakatay ni tatagyo. Isuna lang. Ta saan kamot ngamin amatalag? Anya laki din. Uncle Mike. Katwan ba? No saan kumaday ta kinamanugal mo? Ha? Sika kumanti mangigam iti kwarta na ornong. Ngamkas iti nakunak. Ay, saan ka matalag? Sapay, ano pa iti utang asana na bayadan? Kunak manan. Alawanan, Uncle. Basta ti bulbulodag a 20 mil ah. Alaagin itong bigat. Tamasapol ang tinakautanga. Kasano ngayon, Sarya? Kasano ti inutang mo kanya? Mare. Utang ka di, ti 5,000? Weno, dawat ladan. Kwa mare. Pasensya ka kuman. Sana balit agbayad akmat la itaalawas. Imbagam da itaa. Tandaan nam, anay bagam nga itaanawas, ti pa nagbayad mo. Wan ka di kumare. Nga mabait lang. Kasano ka kami na makabayad iti utang mo? Ket kasla saan kan samat ngamin ngagtrabaho? Anya? Pangalaan mo iti pagbayad mo, lubilang daan. Imbaon ko nga minilakay ko nga umutang pay lang iti 20 mil iti abuloy day di tatang, kumare. Hanya? Sana balit abayadan min tumot lang apaman nga adda kwartami. Ay, makitandan ka nga min asariya. Ado man ti agawis iti tangdan. Hingam, no apay nga minasaan ka arumwa na makitangdan. Makitangdanak to ka di? Hay, si kakit di mo? Hay, agpadpada kayo matin nga gasawa, amang namnama lang iti sogal. Ay, apo Zaria, eti ka ano man ha? Awa, di bumaknang iti sogal. Hanya laki din. Anya ngay lakay, adda ka din nabulod mo kini Uncle Berto? Adda pa kahit 20 mil tinapulog ka. Iso na lang ta ipakaunay-unay na bayadan tamulan. Amumutin na buloy da ito. Kat isumat, bayadan tamat. Saan kumot ngayon baga libre? Puo na yun? Agbayad ak iti utang ko kani paring Markaw. Ngam ti kagudwa pa lang ti tagkaw. Ha? Apay kagudwa lang? Nyalaki din ay. Adday ta ka man ay. Kasla saan ka man nga agpampanunutin ako nakaw. Anya? 15 mil tin na utang ko kang kuwana. No bayada ka budi, anya nga ti mabati ka na ta. Anya nga ti pagpunak iti sugal. Ayun, anya. Ala nga raw. Kagudwa pa'y laang ti itad mo kan kuwana. Ngam, kasano no sa lodsodan na, no kaano manan nga itad ti kagudwa? Ay, kitag kung tumanin ano at dan tumabuloy ni nanang. Anya? Keway, bayadak ti kagudwa iti abuloy ni tatang. Ti kagudwa, itag kuntaw, no ipantumo ni nanang. Tomas! Pasensya kang pare 7.5 pa lang, ti maitag ko king kaita. Apay kay 7.5 lang pare. Buo o 15 mil ti inalam iti mutang ka kanya. Amo day ta pare. Iso pa lang amin, ti pakanayan ti kwartak. Anya? Kat sa dino nga tinangalami ti dayta. Naimbag man, tada kwartam ita, nga ure awan matrabaho. Abuli ni tatang paray. Inutang ko pa lang kina Uncle Berto. Iso nga minti nakaigamit amin na kwartaan na ornong idinatay ni tatang. Anya? Kuna nga raw paray. Itag kunto manin na tika gudwa. Nodan to mo maornong nga abuloy ni nanang. Anya? Ay salbag ka Tomas. Ha? Nagawan matan abain mo. Napigsapay ni Auntie Suling. Kastaki din ti bagbagam. Nyalaki din ay paray. Ang ukulaang mo. Mapantay to mo lamin dito. Apanag. Unay kan. Si kaman pa'y ti tao, anapuuta kakasta. Itaw dawat mo matan nga ipan ninanang mo. Tapno, adda manan maorno nga abuloy.
Tapno adda pangalam iti pagbayad mo, iti inututang mo, nga insugsugal mo. Anya laki din ay pare. Mangaw ka man mo. Ay, saan nga ang angaw ti kastabanag, pare? Ha? Agtrabaho kayo ngamin nga gasawa. Tapno adda pagbayad nyo, iti utang nyo. Ay, sana kasta, pare. Anya laki din. Ay, tiyawanan ba na Tomas? Kasta gayam ti magbaga na Markaw. Ay, wala na. Diyak ko makayat nga ibaga kada kayo ibaga ko. Tapno, mabagbagaan nyo dahil diya Tomas nga anak niya. Ay, po na yan. Napigsaak pa lang ang magna. Kan awan ti madiarikrek na. Gasla idaw-dawat na gayam nga ipankawn. Tapno adamanan abuloy a pagbayad na iti utang na. Ay! Day tangarod na. Saan tamat ngamin ngagtrabaho nga gasawa? Tapno da ko mapagbayad da iti utang da. Oo na yan dagijay nga gasawa ya. Mala. Bayam, ta ibagakin ni Uncle Dabirtaw. Ta iso man ti makisarita kadakwada. Wan man nana. Naimbag na Uncle Berto. Ta medyo agbutang ni paring Tomas. Aywan, tano siyak. Ang mga numahay bladak pa igapo kadakwada. Anya. Kasta timbangan ni Tomas, kinibaran ko akong pari na. Wan ka na. Ay, imay nga ron ni Marco dito balay idi kalman. Imay na imbaga. Ay, itiyawanan ba na Tomas? Pangasim man ta bagbagam da jakan na kam. Ibagam kan ko na manggad. Tapno da ibayad na itutang na. Ay, paimban da dyan lalaki. No, siyak nga ina na ti agsao. Pulo sa saan nakabatyan. Ang mga numahay blanak pay. Ala, bayam, nasakman ti maksarita kay Kwana. Nagalasmat na nga ugkalinan. Ibagam kan ko na amanggad. Tapno da pagbayad na ti utang na sugsugal na kunakmanan. Ewan, inton malamot lang. Mapanak iti balay na. Ay, hindak ka sarita. Nagawan abay man. Anay. Pengen, Uncle. Tinanong na mulatan, oh. Anay, anyat ibasol ko ya, Uncle. Anyat imbagam kini Marco. Kagudwa pa'y lang ti ibayad mo. Tati kagudwa iti utang mo. Bayadan manan no ti inam ti matay. Kat adda manan maunong nga abuloy kasta ka de. Uncle. Panagsasaw na ita ti tawa sa dot ngag trabaho. Hay, salbag ka kide. Magnamnama ka kide ni ti abuloy salbag ka. Ay, Uncle. Ay, tarantado ka. Manggad ka. Tapno ada pagbayad mo iti inutang mo. Ngay sugsugal mo. Ay, uwi ng kailo. Kastaki din ti mapan mo'y bagbaga. Agbayad kan tumanan, no adan tumat maunong abulo ti inam. Ay, tumas! Ay, saan na maulit, Uncle? Ay, rumbang lang. Maminsan pa nga ulit ba, ha? Saan lang, anay, ito'y gam-gam ko. Taglisto ni tarupam ko na tuman. Ha? Kunak man no bayada mabuo ti 5,000 nga inutang mo sa riya. Kwa. Dahiti pala kagudwa kumare. 2.5 pa ilaang. Ne? Imbagak mat kayong kamasapol ko ti kwarta ita. Kwa ngamin. Inutang milaang dahito iti abuloy dahi di tatang. Di ka mandanagan. Tano ipantumot ni nanang. Kat adan tumot abuloy na. Urayin na yung naktupay kidi at ibayad ko kan ka. Awanan kay ti baet. Ha? Salbag ka? Kastalatan amang namnama kay ti abuloy. Manggad ka ngay nga ta. Sirakit di mat mari. Kaslam idaw dawat ang mapanan ni Auntie Soling. Kat nagpiksapay mat. Kakaisuna lang arud nga awan rik-rik naon na. Mari, saan ka mo tin amangaw? Maangaw ngay bagbagamat. Saan nga ang angaw ti kasda abanag? Anya? Agasam man.
Nilakay mo. Kastamad lang timbaga na kini Marco. E di na pa nagbayad iti utang na. Sa ita, kastamad ti ibagam kanyak. Kat, anya ngay nga rod, Mare. Hay, makapangaryad ka, babae. Manggad kayo nga gazawa. Saan ka mang namnamay ti sugal ka na boloy? Ang lalaki din. Nagmayat kayo apag timugan kunatuman. Da kayo magkaya bang Kalberto? Hey, saan na ka mangkalangkal si Kasarya? Anya? Nalabas ti ugali yung agasawa. Nalabas ti kinasalot yung amin. Iso amang namnama kayo natan iti sugar kinabuloy. Uncle? Akasimati na inanon manan kanya ka. Kunakno nila ang tumas ti kasjay tinaybagana kini Marco na kautangan na. Ngam uray si kamot gayam. Isumot lang timbagam kini bakla. Kwa? Ay, salbag kayo nga agasawa. Ayan na ni Tomas na pagtimugan kayo man. Ha? Ayan na. Ha? Uncle Bertaw, da kayo mag-ayam. Ha? Nasaya tanda ka na ha. Umay ka man na pagtimugan kayo nga agasawa. Awanan kayo itibain. Salbag kayo. Kita! Nagsakit mo din, Uncle. Ni Uncle Mat, nagsakit mo din. Ouch, anay. Daita, tinasayat ka na kayo adwa. Bakit lalakay kayo? Ngam saan pa'y anay simpati panunot nyo? Ha? Mangnamnama kayo sa buloy, ha? Ha? Maminsan pa'y at talaga tumas, Kensarya, ha? Hay, saan na ka pa nagtimog ti maramalan nyo kanyak, ha? Manggit kayo! Hay, saan pa kayo? Ha? Uncle. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.